Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añáttun Samiya na leisele ki óigiyoi, céc óigiyoi, leisele céc óigiyoi. Aziya cúru goijjum de Samiya na leising aliyóre ki goríyum, cúru goríyum. Toi onora zodi se añár yar agor sobokkún zodi se no sóde óite gile ki gorí félaiba? Said félaiba. Mazé hále zodi se sóde óite gile onora ki goríba, no buzíba. Yíanolla bóli añár torfóttun onorare ki gorá zar, request gorá zar. Cúru gorí sai, fori sai. Ga, ji. 女名声 အကြောင်းပြောခါရေ ယှဉ်တွဲကြည့်ကြရအောင်။ ယှဉ်တွဲကြည့်ကြရအောင်။ Fori sai. 女名声အကြောင်းပြောခါရေ ယှဉ်တွဲကြည့်ကြရမည်။ Mani sai. Ga, nge. 女 hóde, 女 hóde goromor mousom, 名 hóde zoror mousom, 声 hóde cítor mousom. အကြောင်း hóde uinor hálotore hoiyére ar ki gorí sai, mila sai. Goromor mousom, zoror mousom, cítor mousomor hálot ókkolore hoi hoiyére ki gorí sai, mila sai. Lamattú sóbir mazé sai. 女, 女 hóde goromor mousom. Goromor mousom mazé ki no táke? Gasor gas gusálar fata uta no táke. Toi tolottú tinnúa ki diyé? Dhákottú tinnúa ki diyé? Word ókkol diyé, sogalung diyé. Fori sai. မိုးရွာတယ်။ အိုက်တယ်။ ကောက်စိုက်တယ်။ မိုးရွာတယ် mani zor don, အိုက်တယ် mani gorom lagon, ကောက်စိုက်တယ်, ကောက်စိုက်တယ် mani ruwa ruwon. Toi goromor mousomor mazé maincóttun ki lage? Gorom lage. Goromor mousomor mazé maincóttun ki lage? Gorom lage. E motole အိုက်တယ်, အိုက်တယ် íba loiyóre sóbir dháke uggúa fúça asé de íba loiyóre ki gorí diyum? Dhair thani diyum. မိုး hóde zoror mousomor mazé dhákottú fori sai, sogalung ókkol, ကျဉ်းတယ်။ နှင်းကျတယ်။ ပူတယ်။ ကျဉ်းတယ်။ နှင်းကျတယ်။ ပူတယ်။ Hóde zoror mousomor mazé cít goré. နှင်းကျတယ်။ နှင်းကျတယ် mani kúa foré. ပူတယ်။ ပူတယ် mani gorom lage. Zoror mousomor mazé zor zodi se beci dile maincóttu ki lage? Cít goré. Cít goré de tákile ကျဉ်းတယ်။ ကျဉ်းတယ် asé de, sóbir yíanttú fúça asé de, fúça íba loiyóre, ကျဉ်းတယ် fúça asé de íba loiyóre ki gorí diyum? Dhair thani diyum. 3 lombor sai. ဆောင်း။ ဆောင်း hóde cítor mousomot. Dhákottú sogalung asé de fori sai. ခြောက်သွေ့တယ်။ မီးခြုံတယ်။ စိုစွတ်တယ်။ Hóde cítor mousomor mazé fúai zagói, oin fúa foré, ar ki gorá foré, biza fúra ói zagói. Tar motole cítor mousomor mazé ki gorá foré, oin fúa foré. Em motole မီးခြုံတယ် loiyóre yóre, sóbi loiyóre fúça uggúa asé de, fúça íba loiyóre ki gorí diyum? Dhair thani diyum. Othoba Samiya na jim mazé ချားကလေး ပုံပြင်။ ချားကလေး ပုံပြင် hóde ekkán kurasor kissá. Ekkán kurasor kissá. Eçé sóbiganot dahá zadde, agottú ki sai, sóbigan sai. Eçé hóde hoggúa kuñuri kura sóot loiyóre ki gorér? Aiyér. Aiyér de tunor mazé, mura bútore aiyér de tunor mazé ki deikké? Uggúa ki deikké? Bilai deikké. Bilaiye zehén deikkéra, bilaiye zehén deikké, ar kuraiye ki deikké? Bilaire deikké. Bilaiye deikkéra ki gorítte? No mate cóiyore sógunore ki gorí di félaiye? Mana gorí di félaiye. E tunor mazé bilaiye ar ki nofar? Honó abas tabas nofar. Nofar de thaimor mazé bilaiye ham laga diyére ikká dikká ki gorér? Fúner. Fúnera e tunor mazé kuñuri kurattún sóggua neeliyére ki gorí diyé? Abas diyé. Abas diyére ki goijjé? Bilaiye hontú maitto hoiyére ham laga di fúner de thaimor mazé e tunor mazé uggúa ki aigiyé? Murattún uggúa bú hoiyére uggúa ki aiccé? Abas aiccé. Murattún uggúa bú hoiyére uggúa zehén abas aiccé, abas aiccé de thaimor mazé giya bilaiwa ki óigiyé? Dhorai giyé. Toi dhorai giyére ebela siyamai hoódde dhákottú sai. ရုပ်ပုံကလေးတွေကို ကြည့်ပြီး ပြောနိုင်တယ်။ ပြောနိုင်ကြတယ် မဟုတ်လား။ Hóde sóbi sai saiyére hóde hoóit faijjó de noní, endilla goríyére siyamaiye hoiyé. Uottú ki diyé? Focno goijjé, mekkuéng diyé de, mekkuéng enikká sai. Number 3. ကျားမိသားစု အစာရှာနေတုန်း ဘယ်သူ့ကို တွေ့သလဲ။ Hóde kura edde kurar Kurár femiliye, kurár góror guccí thíyaye hoóde hána tuaibór thaimor mazé hoóde kiyóre hoóde lot faiyé, bilairé lot faiyé deri. ကျားအမကြီးက ကျားကလေးတွေကို ကျားကလေးတွေကို ကျားမကြီးက ကျားကလေးတွေကို ဘာပြောမည်ထင်သလဲ။ Hoóde kurár mawáye kurár sógunoré ki hoiyé? Nomatíballa bóliyeré hoiyé deri. Uzon nodiyón, nomatiyón, ki aiccé, bilai aiccé hoiyé deri. Number 3. ကျားကလေးတစ်ကောင်ဟာ ကျားအမကြီးကို ဘာပြန်ပြောသလဲ။ ကျားကလေးတစ်ကောင်ဟာ ကျားအမကြီးကို ဘာပြန်ပြောသလဲ။ Hoóde kurár sówaye kurár maaré hoóde ki hoiyé? Búk laiggé bóli hoiyé deri. Búk laiggé, búk laiggé hoiyére feçor uzu deháiye deri. Number 4. ကြောင်ကြီး ဘာဖြစ်လို့ လန့်သွားတာလဲ။ Kiyólla bóliyeré hoóde bilaiwáye dhoraiyére giyói de. Bú hoiyére abas aiccé de, yíanolla bóliyeré ki óigiyé de, bilaiwáye dhoraiyére giyói de. Añáttun ki óigiyé, စာမျက်နှာ 49 ki óigiyé, céc óigiyé. Añí bídiyo lamba lamba gorí nogoríyum, baçi baçi goríyeré goríyum de, te onoráre añár torfóttu ki gorá zar, request gorá zar. Añár giyuwáre, page ore onorá ki goríba, like, comment, share goríba.